Titoa tētahi haka e taea ai e ngā kura katoa o Te Whanganui-ā-Tara te mahi, ka haere atu ana aua kura ki te whakataetae Manu Kōrero o te motu. Koira te wero a ngā kaiako. He kaupapa hei whakakotahi ngā kura auraki me ngā kura Māori i te tīmatanga, engari he whakataetae kē tōna rite i te mutunga. Kia kōwhiria tētahi haka e āhei ana mātou te haka i te wā kotahi. Nā, e ono ngā, e ono katoa ngā haka i te rā nei. Ko te ngako o te haka i titohia e ngā kura, hei tā ngā kaiako me ngā kaiwhakawā, me whai pānga ki ngā iwi mana whenua o Te Whanganui-ā-Tara ka tahi, ka rua, ki ngā kōrero tuku iho, te hītori me ngā whakapapa. Kia whai whakaaro rātou mō tētahi haka, kia tū pakari rātou mō te rohe nei ahakoa ki hea, ahakoa nō hea, kia tū pakari rātou hei, hei kanohi mō te rohe nei, kanohi rangatahi, kanohi tauhui. 12 ngā rōpū kapa mai ngā kura auraki me ngā kura kaupapa Māori o Te Whanganui ā-Tara i tū ki runga te ātamira i te rā nei ki te whakaatu ki ō rātou kaiwhakawā te haka e whakapono ana rātou hei kawe mā tēnei rohe ki roto o ngā mahi manu kōrero, kapa haka me ngā kaupapa hākinakina o ngā kura puta noa i te motu. Kia tū rangatira ai rātou mō tō rātou rohe. Koirā te pūtake o tēnei mahi nē, kia whakakotahi nā tamariki, haere atu ai rātou ki nā manu kōrero, ki nā whakataetae, ahakoa te aha. I te mutunga iho o ngā whakaaturanga. Te tīma toa mō tēnei rā, mō tēnei whakataetae, Waimatu Girls of Waimatu College. Koinei te haka e ai ki ngā kaiwhakawā hei tautoko i ngā kura mai i Te Whanganui-ā-Tara ki Ōtaki. Joe Glenn, Te Karere.